ในลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายซึ่งเป็น panel discussion เป็น panel conclusion นะครับ so we now come to the panel conclusion where we shall reach the summary of all themes and conclusions and we have considered the first theme of the whole system reform with a view from Sir Michael Barber and the second theme was on the curriculum and instruction reform with a view from four distinguished speakers on the curriculum development learning and the 21st century skills from Professor Dr. Jyrki Loima, the differentiated instructions for the differentiated classroom from Mrs. Julie Ho and Mrs. Mary Sherian, and also the address on beyond the informative teaching and learning from Associate Professor Dr. Kun Ying Sumontha Prombun. The third theme was the one you just listened to just now, the mind and intelligences reform with Professor Dr. Howard Gardner. So it's now time for the conclusion and derive some suggestions as a product of EDUCA 2011. So may I invite all the panelists, four of our distinguished guests onto the stage, please. Sir Michael Barber, Mrs. Julie Ho, Professor Dr. Jyrki Loima, and our new speaker for this afternoon, Dr. Ching Chai Han Jen Lak, President of Executive Committee, the Office of National Education Standards and Quality Assessment of Thailand. Please, on the stage at this point. May I take this opportunity just to introduce Dr. Ching Chai Han Jen Lak. As I mentioned, he's chairman of the board of Office for National Education Standards and Quality Assessment. He's received education in France and in the United States. He got diplôme d'études politiques from Université de Grenoble in France and doctorate Université de Gand from France, and also certificate in project analysis from University of Connecticut and certificate in mid-career management training from University of Western Ontario. And he has many current positions. He has written many major articles including Canada and the Pacific region in the year 1990s, Indo-Chinese countries at the crossroad, and economic cooperation between Canada and the ASEAN. So I shall move on to the main desk here. Okay, let me start with Sir Michael Barber. First of all, your view on this conclusion session, please. Well, first of all, I think it's been a great event with some fantastic input, and I had the pleasure of talking to some of my fellow panelists after the session I did this morning. I then met some journalists. So I missed one of the sessions earlier on, and I was very glad to catch the end of Howard Gardner's talk. I've read his book, and I think he is a very important thinker about education. So my conclusions related to the teachers in the room and to teachers in this country would be three things, really. First of all, to think about the children in your class and the school you work in, and what you think they need to know by the time they become adults in Thailand. What will they need to know to be constructive, creative citizens of Thailand and the world? And debate that in the school and think about what it means for what you teach in your lessons. That would be the first thing. Secondly, I would think about how in your school you can create the circumstances where each teacher is able constantly to get better at what they do. So the first thing is about what you want the students to learn. The second thing is about how teachers can get better at what they do, so that throughout a career a teacher is continuously improving their ability to teach well and learning individually, but also as part of a group of teachers. Collective capacity, as Michael Fullan would call it. And then the third thing I would say is reforming education systems is difficult for governments, and the teachers in a system can really help the governments by asking them the right questions. So it's really good
to help the government do the right thing if you're asking for the right kind of change and not simply defending the way things are. So in summary, I'd say three things. Think about what you want the children to be able to do and how you want them to be citizens when they're adult and what that means for your curriculum in school. Think about how you can build the collective capacity of your teachers, and think about the questions you want to ask of government to help the government be effective in leading education reform. ครับก็เป็นแนวคิดจากเซอร์ไมเคิลบาร์เบอร์ทั้งในเรื่องของการที่เราควรจะคิดว่าเด็กของเราในห้องเรียนนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพผู้ใหญ่ที่สามารถสร้างสรรค์กับสังคมไทยในอนาคตได้นะครับรวมถึงโรงเรียนของท่านนั้นจะต้องสร้างสถานการณ์อย่างไรให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นครูที่มีศักยภาพมีความสามารถมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายก็คือในแง่ของการปฏิรูประบบการศึกษาของไทยเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าสำคัญคือว่าเราจะช่วยรัฐบาลโดยการถามคำถามอย่างตรงประเด็นให้รัฐบาลสามารถดำเนินการปฏิรูปได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับนี่คือประเด็นที่เซอร์ไมเคิลบาร์เบอร์อยากจะฝากพวกเรากันไว้อันดับต่อไปขอเชิญ Professor Dr. Jyrki Loima please your view on this subject Yes thank you considering the presentations we've been having and on the other hand, the latest one, which was highly interesting, I also would like to point out three things. Actually, a triangle, where the first lower corner is skills. Skills that are needed in the future. What kind of skills do we need in the future? What are your ideas? What are our ideas? What are more international? What are global ideas that are needed to solve the problems we are facing in the near future in terms we've been hearing and discussing? Second ground corner could be the schools, or rather, I would say, the education. I consider, as I told in my presentation, principals are facilitators. I would add that every teacher is a facilitator of learning. So, things that are easiest to teach and test are also the same, that are easiest to automate and replace by machines, for example. Do we then produce people who do not have the skills that face the demands of the future when we do not dare to take encouraging steps towards the future? And at the top level of the triangle is the future by itself. We are actually educating people to such occupations that we do not know. We do not even know the names of those occupations, but we do have to dare to educate, face challenges, work together, exchange ideas, support each other, and trust. Thank you. Thank you very much. ครับก็ท่าน Professor Dr. Jyrki Loima ก็ได้พูดถึงเรื่องของทักษะมองว่าในอนาคตต่อไปนั้นเราจำเป็นจะต้องมีทักษะอะไรบ้างเรามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรเราจะต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกเพราะฉะนั้นทักษะที่มีความจำเป็นในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรื่องของการศึกษาท่านก็ให้มุมมองในเรื่องนี้เช่นเดียวกันว่าเรื่องของครูเรื่องของครูใหญ่เนี่ยต่างเป็น facilitator เป็นผู้ที่สนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้นะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญแล้วก็เราคงจะต้องมีทักษะในการที่จะสอนดำเนินการเป็นการสอนได้ดีกว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองจากท่าน Professor Dr. Jyrki Loima ลำดับต่อไปก็เชิญ May I invite Madam Julie Ho to give your view please thank you Thank you I think this morning what I've taken away from the entire day's proceedings has been this great sense of a convergence of ideas, a convergence of views on what needs to be done for good education
for our children, no matter which part of the world. We've learned from Sir Michael, from his research and studies, what good performing systems across the world do. There are some key patterns that we can all learn from. And we've heard very, very big questions being asked, and I've really learned so much from all my fellow speakers. I think this puts us in a very good position to really understand what works across the world, and also what works in other systems may not also work for our context. My response really to the whole day is to ask myself 3 questions. And I'm really speaking to you as fellow educators. Many of you are principals and school leaders and teachers in the audience. These 3 questions are really important to me in understanding curriculum reform. The first question I ask myself is who? For who are we doing all this work? And in that I echo Sir Michael, because as I said earlier in my presentation, it is about going back to understanding the children that we serve. And because we serve very different children in very different contexts, we need to start first by understanding what are their needs and their aspirations. And then we make the right local decisions for them. I think the second question I would ask is, what needs to be changed then? If we understand the children's needs, then what needs to be changed in terms of reform? Embedded in that question is the earlier sharing I gave to you, which is what should not be changed. What is timeless, what is unwavering, what is important to us in each of our education systems. We need to keep that core. And I'm sure many of my Thai colleagues here will be able to ask themselves, what is good in the system that we should not let go of? We ask ourselves the same questions every year in Singapore, all the time. So in the process of change, again, I would like to just reiterate, my opinion is a very important question to ask is what should not change? And then for me, there is better clarity about what can be changed and what should be changed. My last question really to myself would be, if I knew who I was serving and what I intend to do for them and with them, then the last question really is the simplest question, which is the how question. And in answering the how question, very often we look to other people for the answers. And we learn from other people, which is a really good thing. Sometimes we look to the central government to give us solutions. And sometimes we look to our peers. And I would like to share with you that a lot of good work can be done in a very grassroots way, where schools help one another, where teachers start by talking to one another across your classrooms, and teachers in the staff rooms, principals in your networks, with your colleagues as you get together more regularly. A lot of good ideas on answers to the how can be shared. So much good work can start from the ground, and it doesn't have to wait for large solutions and initiatives to be made into policies before it can be translated. And I really want to thank everybody, including my co-speakers, for all the learning that I will be taking away and home with me to Singapore. Thank you. Thank you very much. มาดามโฮก็ได้พูดถึงเรื่องของการให้การศึกษาที่ดีกับเด็กๆว่ามีอะไรที่เราจะต้องคิดคำนึงถึงบ้านนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะใช้ได้ดีในสถานที่หนึ่งอาจจะไม่ได้ผลหรือไม่ได้ผลดีนักในอีกที่หนึ่งก็เป็นได้แต่ว่าท่านก็มองว่าในที่นี้ก็มีผู้นำทางด้านการศึกษาของไทยเรากันอยู่หลายท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็มีคำถามที่ท่านอยากจะฝากไว้3คำถามด้วยกันคำถามแรกก็คือว่าทั้งหมดนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่มีการปฏิรูปทางด้านการศึกษานั้นเราทำให้กับใครอยู่ก็ต้องกลับไปที่คำถามที่ว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับเด็กไทยของเราอย่างไรนะครับข้อที่2ก็คืออะไรที่เราอาจจะมักจะถามว่าอะไรเราจะต้องเปลี่ยนบ้างต้อง change บ้างในระบบของเรานะครับเมื่อเราเข้าใจความต้องการของเด็กแล้วแต่จริงๆแล้วคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคืออะไรบ้างที่ไม่ควรจะเปลี่ยนนะฮะอะไรบ้างที่ดีอยู่แล้วในระบบที่ไม่ควรจะเปลี่ยนไปจากเดิมอันดับที่3คือคำถามเกี่ยวกับ
อย่างไรคือ how เนี่ยซึ่งเรามักจะมองไปที่คนอื่นมักจะมองไปที่รัฐบาลกลางว่าควรจะมีแนวทางในการทำอย่างไรมักจะไปเรียนรู้จากคนอื่นเขาหรือว่ามักจะไปถามเพื่อนฝูงของเราแต่จริงๆแล้วหลายอย่างเนี่ยสามารถจะศึกษาหรือว่ารวบรวมขึ้นมาเป็นแนวคิดได้จากการดำเนินการในระดับรากหญ้าเองในระดับพื้นที่เองท้องถิ่นเองเราก็อาจจะได้คำตอบตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ For the next speaker, may I have your view on this conclusion part from Dr. Chingchai Han Jen Lak, please. Well, thank you. Like most of you, I really enjoy listening to the four speakers, and I have learned a lot. I really am not at par with those sitting here, but perhaps I can present a different point of view, more from the receiving end. You here are really, the upstream, the one who produced and helped make the human resources. Now, despite my different hat, what is my main base is in the business sector. So I'm really in the receiving end. I'm the one, and we are the one using the products, or you try to improve all the time. As the user, I would like to bring out our concern of our workforce. I think I can speak on behalf of the business sector that what we see as lacking in our workforce are two important things which, as described by Sir Barber, the thinking process. I don't think our workers, our workforce, I'm talking workforce in general, not a blue collar, white collar. I think this lacking of thinking process has resulted in this kind of ineffective management. They don't look at what I would call results-based management. They don't look at how the input, output, outcome, and impact, the whole process. So I think that is very important, especially when you're doing business in this 21st century. Another thing which I think we are thinking is lacking is the leadership. The leadership, especially leader to lead the team. The education system has churned out, I think, a workforce with not quite familiar with the concept of metric management. And that is, it's a problem when you try to work as a team. You need to have a working relationship, both vertically and horizontally. And I don't know, the system in school and the humility, not to display that which perhaps also in our culture, the Thai culture, respect of the elderly, respect for your teacher. So that may cause that you don't display or give out any new initiative, which is, I think, is in the 21st century, and even closer to that to us is the AEC, the Asian Economic Community, in the year 2015. Well, compare with our friends in ASEAN. If our workforce has not improved, I don't think we can compete with them. So the two skills is really that mentioned by Professor Loimai, which is creativity and problem solving. I don't think we have enough in our workforce because of lack of this thinking process.
the lacking of the understanding of the metric management and the inability really to lead a team. Certainly another issue which I think is recently emerged is ethics. I have to admit that in the past, I think the business sector, or at least in Thailand, not look much into this ethical problem or ethical mind, as mentioned by the Professor Gardner. But recently, we have to look into this ethical way of doing business, because there are external factors. I don't think we can no longer do the unethical business with partners in the community, in the international community. We talk more now about ethical at work and also ethics vis-a-vis the society. The CSR has become a very important issue for the business world, the corporate social responsibility. So I think this ethical mind is now being more or less recognized as important as well in the business sector. My second remark would really link to what Ms. Julie Ho has mentioned, because I had the privilege of working in Singapore for 17 years, and I have seen Singapore develop from a way, small, almost underdeveloped country to be, I think, the leader of ASEAN. And I think this had to do a lot with the educational system. Now, I do agree with the system in Singapore where then you produce human resources and then get into this, what I call it, meritocracy. And the meritocracy doesn't mean that you isolate the talented from the society. No. It means that, when you have talented human resources or workforce, you can contribute for the advancement, development of the country. This is the perfect example of technocracy par excellence. So I think this is the education system where I don't think we can really take that into our country, but at least some features that can be looked at. The last remark that I would like to say, not only from the business sector, but also for the Thai society at large, is what Professor Gardner mentioned, the kind of civic, the citizenship. I think in Thailand, we do not really see the difference between พลเมืองกับราษฎร You don't see that at the you are national of Thailand, but you really do not how to become good citizenship, how to become citizen. And this is civic education, which I think Singapore also has come out with a very clear message, not only to create the civil society, but to create the civic society. In our society, people know a lot about rights, but they don't talk about duties. They are the two sides of the same coin. If you have one-sided coin, it's a fake coin. And I'm sorry that our society is becoming more and more like a fake coin. We're talking about the rights. We do not really look at the other side of the coin, which is the duty. And I think the educational system have to bring in this civic education in a very serious way at all levels. Lastly, may I address you in Thai ในฐานะที่ผมเป็นประธานกรรมการสมสแล้วก็ในนี้หลายท่านมาจากเป็น
ครูจากสถานการศึกษาแล้วเรากำลังจะมีการประเมินผลของการรอบ3จากสมศผมอยากจะขอร้องว่าท่านอย่าได้ไปวิตกเลยนะครับเพราะในตราบใดที่ผมยังเป็นประธานสมศผมจะยึดอยู่3เรื่องนะคือ1ลดภาระ2สร้างสรรค์แล้วก็3เป็นกัลยาณมิตรซึ่งเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเราคงไม่ไปเพิ่มภาระให้ท่านการที่เราไปประเมินนี่ก็คือการฉายกระจกให้ท่านดูเราไม่ได้ไปบิดเบียนอะไรท่านดีท่านดูท่านสวยท่านก็ดูสวยในกระจกท่านไม่สวยท่านก็ดูไม่สวยในกระจกเราเป็นกระจกเราไม่ใช่ช่างปั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้าไปปั้นท่านนะขอบพระคุณมากครับครับขอบพระคุณอาจารย์ดร.ชิงชัยมากนะครับโดยสรุปนะครับท่านก็พูดในลักษณะของเป็นฝ่ายปลายน้ำคือเป็นฝ่ายภาคเอกชนที่ใช้ประโยชน์จากผลผลิตทางการศึกษานะครับก็มีความห่วงใยในเรื่องของกำลังแรงงานของไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบลูคอล่าหรือว่าไวท์คอล่านะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีบางประเด็นที่ขาดไปทักษะบางส่วน เช่นกระบวนการคิดก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเรื่องของความไม่เข้าใจในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพขาดในเรื่องของสภาวะความเป็นผู้นำหรือว่าความเป็นผู้นำในทีมนะครับระบบเรื่องของการศึกษาก็ดูเหมือนว่าผลิต workforce ออกมาเนี่ยอาจจะยังขาดปัจจัยในเรื่องของความสัมพันธ์ในการทำงานทั้งความสัมพันธ์ในระดับทางดิ่งแล้วก็ความสัมพันธ์ในระดับทางราบด้วยนะครับศตวรรษที่21นี้มีสิ่งสำคัญเกิดขึ้นกับไทยเราส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของประชาคมอาเซียนซึ่งจะเกิดขึ้นในปี 2558 ถ้าเผื่อ workforce ของไทยแรงงานของไทยเรายังไม่พัฒนาไม่พร้อมตรงนั้นเราก็อาจจะมีปัญหาในเชิงการแข่งขันได้เรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์เรื่องการคลี่คลายแก้ไขปัญหานี่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในพลังกลุ่มแรงงานไทยของเรานะครับเรื่องของจรรยาบรรณก็เป็นปัญหาที่เริ่มจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะจรรยาบรรณในเรื่องของการทำธุรกิจ CSR ตอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานภาคเอกชนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของจรรยาบรรณก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับสุดท้ายท่านก็ได้พูดถึงเรื่องมุมมองของ Professor Gardner นะครับที่พูดถึงเรื่องของ citizenship หรือว่าความเป็นพลเมืองเมืองไทยเราก็อาจจะยังมองไม่ค่อยออกระหว่างพลเมืองกับราษฎรว่าแตกต่างกันอย่างไรหรือว่าการจะเป็นพลเมืองที่ดีนั้นควรจะต้องเป็นอย่างไรนะครับซึ่งสิงคโปร์ก็เป็นอย่างที่ดีที่แสดงเมสเสจตรงนี้เห็นได้อย่างชัดเจนครับครับในช่วงนี้ถ้าเผื่อท่านใดมีความคิดเห็นที่อยากจะเพิ่มเติมจากฟลอร์ก็ขอเชิญเลยนะครับ If there is any opinion from the floor, participants yourself would like to express some opinion, please do so now. I think we have received many views today, very useful information, and I'm sure a lot of us who are here who are educators will apply those information, those theories into practice. Thailand is on the way for our educational reforms and we hope we achieve, but as it's already been mentioned, it has to be something put in as routine, not affected by crises that we have every day. Finally, would speakers would like to add any more points in the end? Okay. Thank you very much, all the 4 speakers. And we have now come to the end of our session for today. Thank you for joining us right from the morning until this time, and hope to see you again tomorrow for the next part of our EDUCA2011. And of course, we have the exhibition and the trade fair outside that you can join. So from me, I would like to thank all the participants, the speakers very much indeed for joining us. And ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงานในวันนี้แล้วก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ